Bonsoir, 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 bonsoir. Video helihely fosy ty. Tsy ataotsika lava fa mahita mahita siteny mandefa courrier, tsy mamaly atsika, tsy maintsy mamaly atsika. Raha raiky fovolako amy siteny, anao fa olon'ny politiky, anao fa olon'ny politiky, fa impiry anao nivolagna, fa impiry anao nivolagna. Volagnanao fa tsy jirena Andradjoely, tsy jireny feky. Maintenant, anao fa navy navita namory olo maro tamin'ny mevatory nataonao, anao fa navita. Maintenant, plus anao mivolagna tsy magnano action, Andradjoely mahay matanjaka fo. Azonao zegny? Anao amizay tokony opposant anao karaha magnamia point amin'Andradjoely. Après amizay zay aty mi-contre izy karaha tsy tu vois, karaha tsy jireny zay fa zay ndraiky mi-continuer fo fotony zay samby olo amin'ny adinazy. Mais anao miazakotsigny hely fo, miazakotsigny anao fotony tamy Toliara igny anao mavita mamory olo volaniko zegny, anao mavita mamory vahoaka, anao atatoato volaniko aminao zay, anao mivolagna Andradjoely, tsy haiko ataonao, non, Andradjoely il n'en a plus rien à foutre. Andradjoely mila olo magnano action karaha nataon'izy nandrongona Ravalomanina. Azonareo zegny? Anareo sur place, anareo mpagnano politique, zay tsy politicien, zay olo maramila, zay ndraiky tsy maintsy mivolagna fo, tsy maintsy mivolagna fo, fa baseky action eky tadiavin'ny vahoaka siteny, action tadiavin'ny vahoaka. Zay ny volagninay, siteny tsara nivolagna resaka état fédéral, or que vahoaka mitady état fédéral, majorité malagasy mitady état fédéral. Ary anareo tsara naregny siteny miresaka état fédéral. Persy Fanapera hitanareo fa isan'andro izy boka Toliara izy, ary tseniky misy olo boka Toliara nitondra Madagasikara. C'est le moment siteny. Mais le problème nao volaniko zay, Andradjoely volaniko aminao zegny, izy mila olo plus fort que lui. Ka mivava fotony Andradjoely mavandy, olo jiaby fa mahay fa Andradjoely mioeraoera vandy fo raha boka n'isan'andra. Azonao zay? Ninao ny marigny siteny, ino tsy ampetrefanao le vahoaka? Sa anao koa mavozo karaha vahoaka, mavozo gendarme, mavozo gadra, so mavozo voatifitry, izy koa boka fa miditra amy politique zegny, y a plus le droit de reculer. Anao koa noesan'ny Persy Fanapera. Après c'est normal, zay volaniko, anao mahita karakteran'ny babany, c'est normal izy misuivre karakteran'ny babany. Zay volaniko, azafady aminao siteny, tegna azafady aminao mivolagna zegny aminao fa anao tokony opposant aren'ny vahoaka jiaby. C'est pas la peine de dire Mitanariba, Beouztra, Andradjoely. Non, c'est fini ça. C'est fini ça. Iny karaha atao combat de boxe. Maintenant il faut aller à l'action, député siteny. Maintenant mila mandeha amin'ny action atsika. Vahoaka malagasy koa fa marary, tegna fa marary. Zavanao zio commence resiny colonel médecin. Pourtant ça fait même pas un mois izy mivolagna, anao fa commence resiny. Or que non, depuis les élections déjà anao fa nagnano erreur tamy 10 personnes. Anareo anao mbola nitandatsika fo, anao koa tsy nitandatsika tamizay, tsy nandeha élection. Zegny erreur anao volaniko zegny. Mais mbo mitanjignesa volagnan'olo siteny, mitanjignesa koa volagnan'olo.
C'est pas parce que anareo agnatin'ny politique koa fa raha jiaby anareo. Fotony anareo fa agnato zay ny volaniko, c'est pas forcément anao agnatin'ny combat hitanao fa mandeha izy ty, misy olo extérieur mahita non tsy mety karaha entraîneur de foot, karaha anao mandeha match de foot, azonao zay. Tu vois, c'est pas parce que anao agnatin'ny match ao tata entraîneur mahita ty tsy mety, même olo hafa ty mahita, tu vois, azonareo zay. Donc si teny, c'est pas bon. Change de stratégie. Fa hitan'ny mason'olo le Andry Rajoelina raha ataony resaka zanakanazy tsy normal. Fa maro olo mivolagna zay, mbola mipodinao fo izy, mbola mipodinao fo raha igny. On s'en fout maintenant. Butsika zio agnadosa Andry Rajoelina. Mais tant qu'atsika mbola mivolagna alô même zay ty ny volaniko, mais zay volaniko tsy hisy expérience ny politique fahaizanareo politique. Fa ny volaniko taminareo, izy koa mbola politicien à Madagascar ao fo hitondra Madagascar, tsy nahazo expérience ivelany, fotony ireo fa niegny tamy corruption. La plupart des politiciens à Madagascar jiaby corrompu. La plupart volaniko zegny mety kontiagna azovitry corrompu tsy politicien fo, même maramila, même gendarme, zavanareo commandant pompier mila aposy mivolagna, or que tsy izy diso fa eny fa manque matériel, manque rano, mais izy mila magnazava fa mila mi-protège le fitondragna ty. Non, je suis désolé. Za ko olo direct volaniko zay. Za olo direct. Za ko nisy moyen karaha ataonareo volaniko zay. Mavita mamory olo. Misy moyen financier. La donne ne sera pas pareille. La donne ne sera pas pareille. Stratégie misy. Mais la monnaie tsisy. Pourquoi? Nareo volagna tsy mila vola. Andry Rajoelina nangala vola nandrongona Ravalomanana. Ravalomanana fa nisy vola. La plupart n'olo jiaby nagnino antony? Fotony atsika gasy volaniko aminareo zegny. Surtout atsika ty boka la côte ty. Mavita manda frais mandreny juste azahoagna place. Juste azahoagna place. La plupart antsika volaniko aminareo zegny. Zavanareo no si be. Tanàna jiaby alafo. Mangigny olo jiaby. Anareo fa naregny député nivolagna? Anareo fa naregny député mivolagna? Tsisy député masaky mivolagna. Tsisy maire masaky mivolagna. Magnano signature jiaby. Magnano signature jiaby. Pare fo. Zay volaniko, si teny, izy koa tsisy action. Ataova moramora. Fitenena ataova moramora. Maintenant il faut de l'action. Ary vahoaka fa miambigny zegny. Vahoaka ny mitady lohany isan'andro eto mivolagna biby tsisy lohany. Anao tatuleara na volo jiaby, anao boka tuleara. Olo boka amin'ny France aty, Percy Fanapera, volaniko aminareo zay, firy olo mikaiky za, firy olo mikaiky Percy Fanapera. Ombiagnanao avy, ombiagnanao action ty mandeha, tsy mitovy stratégie volaniko. Après mizay, zay fa pressé, zay fa ty ampietsika Madagascar. Anareo koa libre. Anareo libre. Azonareo zegny. Anareo libre. Tsy miambigny zay. Zay misy stratégie ne, anareo misy stratégie nareo. Fa tsy eto atsika mivolagna, navy koa délestage eto anao si be navy koa délestage eto a Diego zay koa tsy avony délestage. No fitiavanay tanindrazagna volaniko aminareo zay. Zegny zay mivolagna. Anareo volagna, anareo koa tia tanindrazagna? Ino pitsanareo en France? Ino pitsanareo à la Réunion? Anareo zio koa misy moyen milefa jaly. Anareo tsy mandeha à la Réunion? Anareo tsy mandeha en France?
azonareo zegny ambarinareo kiniany viavitsika diaby io même des fois manambady matoela plus de 5 fois leur âge. Non, mitady avenir meilleur aro. Adala olo manampahaizana diaby, docteur soit ingénieur, mandeha miasa ivelany. Non, azonareo zegny ils veulent meilleur avenir. Ny zanakandreo, ny vady aman-janakandreo. Tsy adala Andry Rajoely nangala nationalité français. Tsy adala Andry Rajoely nalefany zanakanazy soi-disant nianatra hôtellerie. Comme par hasard amizay, avy eto Anosibe, izy mivolagna ataotsika comment ça, université mianatra tourisme hôtellerie diaby. Comme ça, tout simple. Zanakanazy fa misy diplôme, soit izy directeur en hôtel, soit izy directeur en tourisme, soit izy directeur en raha diaby. Fanamboarana Andry Rajoely raha diaby. Donc ary anareo mivolagna zay tsy tia tanindrazana. La plupart ny politicien diaby io, reo koa exilé, reo koa fa nangalatra, mila fahero ty en France. Tia tanindrazana reo, bravo. Zay ndraiky atao tsy tia tanindrazana. La plupart ny politicien diaby io aero mivanga immobilier tsy ivelany. Donc tsy zay tsy tia tanindrazana volako aminareo zay. Tsy zay tsy tia tanindrazana, fa zay tsy namieny le dirigeant gasy opportunité soit andeha hianatra, soit tsy namezandreo les infrastructures. Azonareo zegny idiky maramila zay mila magnefa 15 millions 20 millions FMG. Tsy adala akamaroany gasy ty lefa nde légion étrangère. Za ty mahazo presque au moins 20 demandes jusqu'à nde légion étrangère fo. Donc tsy adala olo jiaby ty lefa. Tsy fitiavagna tanindrazana volako aminareo zegny, tsy fitiavagna tanindrazana. Anareo volagna zay watawatta, zay watawatta, ok, anareo koa mavita, ataovanareo antrenika basy, zay avy, io tsisy problème. Mais ambilanareo zay magnapetraka stratégie-nay koa. Azonareo tsisy la guerre nazahoagna en espace de 5 mois. Mbola 5 mois fo zay koa mivolagna, mbola 5 mois fo. Fa irisiteny fa firy mois, fa firy an reo fa député, reo fa nidika agnatin'ny politique. Donc siteny tout simplement volagno vahoaka mitady action. Fo ty vahoaka koa ny mangataka aminay aty, ombiagna action ty, ombiagna action, fa mila mihetsika eka atsika. Zay volaniko zava colonel igny, médecin igny 3 fois izy mivolagna, izy magnirika mary, juste un peu comment ça, fa volagniny action tsy karaha zegny, tu vois. Mais bon, il essaye, mais sarotro mampitrangana gasy mosary, tegna sarotro. Ary sarotro matoky gasy mosary. Zay zio avy tsisy vola. Exemple zay avy le olo misy vola, fôtony reo misy vola amin'ny alitra baka. Azonareo tsy possible zay iady vola ny alitra. Tanareo volandreo io, volanareo zio nangalarindreo io. Zegny anareo masikiny, ireo mpagnarivo, tout simplement. Donc tant que atsika diaby tsy uni volaniko zegny, tant que anareo politicien bio
tsy mihetsika mariny, tsy uni koa nareo, soi-disant nareo tia tanjazana boka, izy koa nareo tia tanjazana volaniko zegny, tsy karaha io fomba nareo. Encore nouvelle ty, tanareo comment la France est fort volaniko aminareo zegny, karaha koa izy nitipany Macron, accord nataony Macron tsisy direny Macron. Za fa mivolagna taminareo teto, la France fa tsy mijery Andry io, fa Macron était obligé, faut-il fa agnatin'ny programme en tant que izy misy tany à la Réunion Océan Indien, izy amizay président français 7e puissance mondiale, tsy maintsy nandeha izy. Il est par zegny, tsy possible izy azotsika. Alafo karaha sakatia, zavanareo document, azovy tsy ny signé. Azovy tsy ny signé document. Ah? Donc, raha jiaby zegny, fa tsy jireny. Ina amizay raha ataotsika gasy, atsika voabaraka azon'Andry Rajoelina. Nandeha nijiky amin'ny Israël izy. Israël, bon sang, bon Dieu. Firy olo tanàna tsy mikritika Israël par rapport amin'ny raha ataony amin'ny Palestine. Tsy vitan'zegny, tsy vitan'zegny, nijiky koa izy amin'ny Arabie Saoudite. Arabie Saoudite zegny, c'est un pays dictateur volaniko aminareo zegny. Reo magnasary tsara fagnahy devant nareo. Tu vois? Y a pas plus pourri. Arabie Saoudite volaniko zegny, tu vois? Reo, la peine de mort, même devant volaniko aminareo, devant le feu. Reo mavita magnadoso tendany viavy parce que izy nandeha bazary izy zaraiky fo fa tsy niaraka raha mirasy anazy. Zegny idirantsika. Tanàna le plus dictateur, igny idirantsika. Fotiny Andry Rajoelina tia hagnano forme dictateur boka iza Madagasikara ao. Oui mon frère, raha zay mariny, sy teny mavozo mamirahavatomanga mariny. Tsy azonareo tsara nivolagna mamirahavatomanga sy teny. Ino raha nataony? Possible izy nina volany mamirahavatomanga koa. Possible. Donc, franchement sy teny, ampiatrefa vahoaka anao. Anao navita namorolo ta Diego, namorolo anao tany nandehananao jiaby. Izy koa olonao aby io mbola tianao mariny. Ataova karaha anao nagnano propagande igny. Avoria olo. Avoria olo. Fode volagna io fa tsy jirena Andry Rajoelina izy midika ato miboaka hato. Ndre ninay mbola jireny plus que volagna. Ha? Ninay mbola jireny. Ninao tsy jireny fotiny karaha fa muzika izy ninazy igny. Fa eny fa zava anao jusqu'à vous, ha? Andeha pipi kilote anao, tu vois? Pipi pantalon, anao be ositra, tu vois? Io tsy sakiny. Tsy sakiny Andry Rajoelina mivolagna zegny aminay ne. Ha? Anao sakiny. Za taony karaha io. Ah mon Dieu Seigneur, Marie Joseph. Azafady. Azafady. Za politicien. Za misy olo fa maro olo miaraka aminaka. Za navory olo. Za tiany Tulehara. Efa hitatsika amizay lazany Tulehara. Fa renitsika vahoakany Tulehara. Ary Tulehara, olo baka Tulehara tsara président ni Madagasikara. Anao misy opportunité. Bon, tanakara io fo. Tanakara io fo sy teny. Zay efa misy olonay koa. Ninay fa naperapersive lanko aminareo zegny. Igny olonay fa nefa miaraka aminazy zay tsy very. Miaraka aminazy zay tsy very. Ha? Tianay fo raha ataonao io. Tianay fo. Ha? Continuez. Continuez. Zay mila état fédéral. Ara mipersi zay mahazo état fédéral fotiny tsara reniko baka mivavany sy teny état fédéral. En même temps, tsisy politicien masaky mivolagna état fédéral. Ino antony? Fotiny depuis
ireo koa fa miditra agnatin'ny politique, ireo fa voamenasy kaza miteny décentralisation, kaza miteny état fédéral. Raha zay nivolagnireo Ratsirika taminaka 2023 hôtel de la Poste. Nikoragna tamin'ny tsy mety volagny zegny. Fa misy consigne agny. Nianatsika masaky mivolagna état fédéral, olo jiaby wata jusqu'à pas longtemps vlog laza atsika zao nasaky nivolagna tsy tsara état fédéral ataondreo karaha non. Tu vois? Tsy adala Ratsirika manampahaizana Ratsirika volako aminareo zegny. Premier école de guerre, major de promotion. Zegny tsy natiavany Ratsirika la France. Fa izy nivolagna tsy tia fa izy fo nivanga tany, nivanga tragno tany France. Nino tsy natiavany Ratsirika major de promotion école de guerre. Ni descendez zao izy en note de gueule. Mila vazaha fo karaha ataontsika amin'ny Antananarivo. Exemple Antsirabe tsy maintsy académie tsy maintsy olo baka Antananarivo major de promotion. Zay nazahoany général Labomba major de promotion. Normalement olo baka la côte premier. Parce que za maregny exemple anao officier généraux zio le minimum anao fa anao tokony vola tout ce qui est international. Anao tokony miteny anglais, anao tokony miteny français, même espagnol. Tokony anao miteny zegny. Za maregny général Bomba miteny français, je suis désolé. Je suis vraiment désolé. Voilà. Zay vlanko, zay vidéo tsika niany. Mais heureusement, oui, anao edy andraiky afakandro Christian, za tsy raha mety vlanko afakandro Christian. Fotiny olo magnano izy, possible tsisy moyen karaha ny ataony cité n'a plus de moyens que afakandro Christian, ça se voit, Mais afakandro Christian izy tsy mavita miady izy zaraiky. Izy tsy mavita, anareo zio volagna fa anareo jiaby politicien io mahita raha tsy manjara ataonanjy Rajoely. Anareo tsy mavita mivory. Anareo tsy mavita mivory mikontra izy. Anareo tsy mavita mipose motion de censure amin'ny Assemblée nationale. Anareo tsy mavita magnadosa Andry Rajoely. Mila force fo. Donc anareo complice. Za la place nareo, za miala, za midémissionne. Tsy raha vita. Za midémissionne direct. Za koa fa tsy navita, za midémissionne. Voilà. Donc, vive l'État fédéral, comme Narozeng, vive colonel Percy et vive Fanapera Percy et vive colonel Fanapera. Voilà. Il faut que l'État fédéral soit mis en place. Izy koa tsy apetsaka en place État fédéral io, atsika gasy ifamono faty comme Narozeng. Atsika gasy ifamono faty. Izy koa tsy apetsaka anareo fôtony taloha hafa, irimodradraony jiaby fa hafa vlanko. Jeudi avec la technologie, le géopolitique. Tsisy olo agneky, zavanareo fo les francs-maçons. Francs-maçons commence lave zio. Francs-maçons égale club 48. Mitovitovy fo. Donc, io tsy maintsy lavo fo. Alohany izy lavo. Au lieu que atsika mipetraka aby la table, bon, nareo mila état fédéral, bon, tsika koragny marigny raha tadiavinareo. Natoa Madagasikara tsy mandroso fa nataotsika province autonome, fa nataotsika état fédéral, fa nataotsika état central. Tsy mandroso Madagasikara. Ino tsy ekenareo agnapetraka état fédéral? Hitanao sarotry magnano état fédéral, sarotry io tsy sarotry magnano état fédéral. Anareo olo intelligent. Anareo olo magnano politique volagninareo zegny. Ino mahasarotry zegny? Ino mahasarotry zegny? Anareo zio mivolagna po agnatin'ny lohanareo, izy koa état fédéral
mipetraka, olo baka Antananarivo tsy mahazo mandeha Diego, olo Diego tsy mahazo mandeha Atuliara, olo zegny agnatin'ny lohanareo fa c'est pas ça. Anareo very, directement anareo very. Fa nazavaiko teo. Antananarivo mavita magnapetra exemple usine de l'huile exemple raha volaniko aminao soit usine ciment on s'en fout. Tsy possible apetsakantsika Antananarivo fo usine ciment, usine l'huile, usine je sais pas moi automobile. Non, raha saitsika volaniko zegny samby olo mangala. Hitantsika fa idiram-bola be anao Sibe resaka tourisme. Bon, ok, anareo no Sibe, anareo tsy mahazo magnabiagna exemple usine-ny fagnamboarana lamba exemple ty ataotsika Antananarivo. Azonareo zegny, tu vois? Diego anareo koa idiram-bola lesaka port mesaka raha tourisme jiaby. Bon, tsy ambelanay aminareo eky magnamboatra je sais pas moi ino raha je sais pas moi téléphone, usine téléphone soit du pain tsy haiko, tu vois? Tsy atao agny eky boka, atao équilibre raha jiaby. Ino masarotry raha zay? Tsy haiko masarotry zegny, ny nareo izy sarotry fotony anareo ankasarotry izy. Anareo ankasarotry izy fotony agnatin'ny lohanareo very business ne. Tsy mahavita magnano mangalatra volamena eky zay. Tsy mahavita mangalatra vahoaka eky zay. Tsy mahavita mangalatra lavany eky zay. Azonareo zegny? C'est vous. Azova amizay victime la population. Fotiny fitiavanareo tegna baka. Fitiavanareo tegna, la population est victime. Je exemple, aia misy tourisme, aia olo mandeha maro resaka avion. Ok, tany zay mandeha avion. Ok, bon, izy ty ataotsika vol international. Marseille, c'est pas moi Tamatave, maro olo mandeha Tamatave. Exemple, Soasambava, allo, ataotsika vol aéroport international agny, ataotsika aéroport international aty, ataotsika foty mampitriky vola volaniko zegny. Nazo vola be izy ty, bon, ok, firinareo, allo, ok, tant d'argent à Diego, tant de gens, tsisy olo magnasitriky transparent diaby, zegny vola ok. Je sais pas moi, Fort de fin tsy nazo vola be niany, bon, ok, c'est pas de souci. Magnano cotisation, tous les autres faritra magnano cotisation, pas ty amiagna Fort de fin. Ary vérifiagna, karakory Fort de fin nareo tsy nazo vola. Tsy nampitriky vola, ok. La prochaine fois, Fort de fin, sokafitrika, je sais pas moi, sur la recherche. Sokafitrika, je sais pas moi, Mabib. Sokafitrika, magnamboatra tracteur. Sokafitrika magnamboatra train si vous voulez, je m'en fous. Tu vois? Raha zegny vitany gasy. Anareo mpitondra, tsy tiagna vita izy. Tout simplement. En même temps, fa ela misy olo nikaiky za resaka hôpital ny Omi à Diego Sere. Fa ela za nivolagna zay. De toute façon les hôpitaux volanko aminareo zay, izy koa resaka santé, seny kapoka Mambravatomanga. Izy koa amizay olo jiabo, directeur jiabo, directeur ny hôpital jiabo amizay, fitiavagna vola, magnaraka. Justement, mila apetrakatsika, aparitatsika resaka état fédéral ty. Le 26 juin io, atsika jiaby que ce soit Madagascar, le monde, tany misy gasy, tokony mivory atsika. Atsika tsy indépendant volagnintsika amy le 26 juin. Atsika sera indépendant, izy koa état fédéral mipetraka. Tant qu'état fédéral mbola tsy mipetraka, jamais atsika indépendant. Atsika mbola misy tuteur fo. Azov tuteur atsika agny boka Antananarivo. Azov victime. Tsy Diego zaraiky victime. Anareo boka Antananarivo koa ne victime. Anareo boka Antananarivo ne victime. Anareo madiniky. Araiky, rano, pompier, tsisy rano, vous êtes sérieux là?
pompier tsisy rano Antananarivo, ndeka meno pompier tsisy amitsika. Vous êtes sérieux? Anareo volagna fa tsara fitondragnanareo. Député manginy fo, député mitsindika. Anao Sibe, député mitsindika. Olo jiaby, iry gouverneur mitsindika ravoravo fotiny vahoaka mijaly. Ravoravo anareo vahoaka mijaly. Olona mijaly vahoaka anareo navy. Andry navy anao Sibe, na mijaly vahoaka anareo. I force anareo koa vahoaka io, andeha iza président fa hainareo fa andeha angalitra i ro. Yacht fa miambiny. Fa hita. Nagnino yacht io tsy navy, izy koa président fa tsy tiovaka. Comme par hasard amizay. Vita directa mila mandeha Arabie Saoudite. Normal. Hanao fa nazo volamena anakaky. Za mila vola amizay. Le temps que anao vérifier volamena va tsy volamena. Mahampy kilo va tsy mahampy. Io amizay anao avy mangala vola anao. Tout simplement. Vérification. Losy vola. Maty vahoaka. Maro volamena mandeha. Vahoaka tsy mahita io vola io. Vahoaka mbola mijaly koa. Volamena mandeha fo, volamena mandeha. Usine tsy amboarigny. École tsy amboarigny. L'hôpital manque médicaments, manque matériel. Maramila, à poil, gendarme, matériel tsisy. Andeha iranareo amizay iady dahalo. Non, je suis désolé. Désolé. Atsika vahoaka koa volaniko zegny. Hitanareo traître atsika jiaby io. Le olona nifidianareo io. Mbo aboanareo un jour. Tu vois? Aboanareo ro fa anareo koa fa impikareo. Misy volaniko aminareo zegny. En Amérique du Sud, nalain'izao député nasetsindreo tagnatin'ny tanareo poubelle maventy igny, job igny. Nampidirindreo. Izy koa ro député, ro maire, nifidianareo io, avoaka raha igny, mandiniky ro, la prochaine fois ro mandiniky. Le problème mbola tsy avoareo zegny. Ro mbola mitorogno, io tsy sakindreo, io tsy sakin'ny vahoaka, io tsy sakin'ny vahoaka. Io tsisy gendarme boka Antananarivo. Anareo folofolo karaha io, 15-15, 20-20 karaha io. Samborinareo. Alatsika anareo agnatin'ny ranotay agny. Taovanareo agnatin'ny kanala agny. Io mandiniky izy amare. Ary mandiniky koa le agnano politiky andeha hitondra andeha amadimadiky vahoaka. Le problème mbola tsy avoa. Zava ty, avoa toraka antody, avoa tefantsofiny, avoa raha jiaby ty. Mandiniky. Zegny amizay hitanareo fa mandiniky le mpagnano politika ty. Misy mbola mangalitra. Misy mbola mangalitra. Misy mbola magnano trafiky. Mais la France mahay magnamia. Androandreo le mivolagna kaza miteraka anareo. La France ivola mitira anareo. Fotony anareo koa miteraka mizany vola volagny la France. Aty zanakanay ne tsy zanakanay. Zanakanay zanaka la France. Fotony la France tsy adala. Anao miteraka. Anao tsy maintsy vangakosy. Azonareo zegny, tsy maintsy vangakosy. Anao vangakosy igny, 4% mandeha amin'ny l'État. Anao vangaronono, 4% mandeha amin'ny l'État. Anao mivolagna fa l'État magnamianao 300 euros, 300 euros io mahampy anao ikarakara zanakanao. Justement, l'argent appelle l'argent volagnin'ny la France. Vangalamba anao, lambany tsy haiko ohatrino. Ronono ohatrino, zay ny volaniko aminareo. Pot de bébé ohatrino. Raha jiaby zegny, tsy haiko lafo. Andry radio ndraiky vola, tsy mila miteraka, maro loatra. Avy amizay hino, amiagna capote boka en Chine. Hainareo plastique utilisé la Chine pour faire les capotes? Io nareo mivadiky stérile. Io amizay nareo avy amizay be amy raha, tu vois, raha maha lelanareo, raha mahaviavanareo, io nareo amizay
mahita fa Andry Rajoely mpamoriky. Fa trop tard. Andry Rajoely miala io, leny zany kanazy ta vola fanazony. Alotsika, vade manjanaka aloha, zavanareo boka. Izy koa miala io zavanareo tany misy, eto zany volagna anareo. Eto zany volagna aminareo. Andry Rajoely tsy mijery anareo volako zay. Tsisy raha jirena aminareo. Ihany fô taloha mitaregna délestage. Zegny. Izy koa ambiagna anareo taregny. Anginy eo fo, iambigny Andry Rajoely tous les 5 ans magnamia anareo t-shirt. Magnamia anareo vary 25 kilos. 25 kilos zay tsy mampizay un mois. Or que zay telo, 25 kilos tsy mampizay. Donc, c'est comme ça mon frère. Eko izy marigny koa nisy ty fa ino atao? Io volaniko, sy tena azafady aminao, baseky. Maintenant, il faut passer à l'action sy tena. Il faut passer à l'action. Afa mivolagna aminao. Anao koa tidy angala fitondragna. Passe à l'action. Izy koa tsy vitanao, amaiza olo hafa. Ka za mivolagna eky anao, amaiza olo hafa. Parce que raha ataonao, mampatanjaka Andry Rajoely ne. Anao mikapokapo avo Andry Rajoely raha miambigny fo. Anao contre nato amizay. Andry Rajoely magnefa olo magnano compte fake. Andry Rajoely magnefa olo mandeha mizaha izy. Azonao zegny. Andry Rajoely magnamia vary. Ino no sy teny. Juste mivolagna Andry Rajoely tsy raha raha ataon'Andry Rajoely. On s'en fout maintenant. Fahitan'olo maso fa raha ataon'Andry Rajoely tsisy raha manjary. Andry Rajoely miambigny olo masaky magnadoso izy. Izy koa fa il tend le faire pour se faire battre koa n'Andry Rajoely. Izy koa fa magnirika anareo. Avia anareo magnadoso za. Izy miamby fa tsisy olo masaky mihetsika. Maramila tsy masaky mihetsika. Olo mpagnano politique tsy masaky mihetsika. Vahoaka tsy masaky mihetsika. Or que isan'andra izy fa mivolagna. Za mavanda aminareo za miarinaka anareo volagna anakahy zany tsisy raha marigny. Izy niany volagna malany ty or que joby anareo magneky fo. Izy nefa magnirika anareo, avia anareo magnadoso zao. Karaha za nagnadoso Marc Ravalomanina volainy. Azao masaky. Tsisy. Donc anareo tsy masaky. Bon, je continue volagnin'Andry Rajoely, avianao zanako, avia. Rôle dindera bio. La prochaine fois anareo koa mitondra zanako. Zavanareo d'ici quelques jours, possible Andry Rajoely mivolagna. Attaquer nareo agny za. Izy attaquer nareo igny. Izy miala io, izy mandeha mi-exilé en France. Azonareo zegny, mi-exilé izy en France. Io fo izy mipody amizay, za gnany 3e mandat vla. Za gnany 3e mandat. Mavita, fôty mandat nazy tsy vita ke. Io amizay, atsipiny koa vola. Atsipiny vola, karaha izy nangalatra tamin'ny fifidianana farany. Atsipiny vola, mipody eo koa izy. Mipody eo koa izy. Anareo ne somena Andry Rajoely jery. Anareo somena Andry Rajoely jery. Anareo magneky, continuer, aloha magneky fo, aloha. Voilà. Zay vidéo tsika, tsy tena azafady, mais za olo direct volagno. Za tegna direct, de toute façon za tsy mahavita mivolagna raha vandy, raha tsy haiko, au moins raha mifonaka fo volaniko aminareo. Raha mifonaka fo volaniko aminareo. Mitomagny anareo volaniko. Mitomagny. Izy koa ambiagna anareo tomagny. Za ty vangony ray aman-dreniko teo, za milefa hely boke. Za tsy petsika io fô voko be amin'ny riba io. Raha fa marary aminakahy za io fô. Tsy possible boka zegny. Tsy possible aminakahy zegny. Nareo io fô. Andry Rajoely vangony Andry Rajoely tefaka ty anareo paf avo gauche amio koa droite zay Andry Rajoely. Azonareo zegny. Izy io avadio koa zavanareo firy anareo milomay. Fa hita boka Tanosy be. Fa hita boka Tanosy be. Milomay jiaby. Or que za fa mivolagna aminareo. Aloha idiranareo an-tragno les députés ny fidianareo. Exemple iry Labanany, iry Jocelyne, iry Bora Réglage, olo jiaby, iry gouverneur, raha jiaby idiranareo an-tragno. Avianareo 50-50, 100-100, tu vois. Izy koa voa araiky aroe amindreo igny.
vita soma tsara niany Diego tsisy jiro délestage tanà masaky mihetsiky mipodely mo Diego allo fo président tsara mbola vognony zay mbola vognony ampia ndraiky délestage ty président avy président ambezako 5 mégawatt anareo tu vois avec 5 merci président amezako université nareo merci président président mitodiky fa vongony président délestage tu vois ave 6 mois koa izy maregny losy koa donc sérieusement anareo koa mikroire au Père Noël anareo mbola mikroire au Père Noël volaniko aminareo zay raha fahita anareo maso Madagasikara ao marary fa mandoaliko olo jiaby rano andeha voniagna moto tsisy amy pompier marary zegny anareo mbola fampizaha ao fo anareo mbola fampizaha ao fo zay volaniko tsy zay tsy tetanindrazagna volaniko zay tetanindrazagna matoa zay mivolagna matoa zay miady fa zay misy stratégie zay volaniko zay ireo mahery agny tsy adala général de Gaulle ny exilé tao en Angleterre izy nagniraka la résistance mietrefa anareo fôty hainy stratégie fa nisy mpamadiky tamy la France nisy mpamadiky tamy Pétain jiaby nisy mpamadiky tao karaha ataotsika zio a Madagasikara firy atsika mamadiky ao zavanareo lohany iry député iry olo jiaby zavanareo la banane za indépendant zava izy io za miaraka amy président volainy fa nazo namezany mamiravatomanga vola nafodiny vavanazy nafodiny c'est comme ça c'est la vie alors continue anareo fo zegny raha tianareo ke qu'est-ce que vous voulez que je dise voilà fa donc anareo tsy mihetsiky volaniko aminareo zay ane tsisy problème volaniko mais zay malahelo mahita anareo ary videonay ny videon'olo tsy masaky mivolagna olo mavozogaja olo mihetsiky firy olo mikaiky zay tsy ameko trigna anareo fa tsy nin'olo izy mitaregny eo amizay izy mivolagna aminay anareo atao amy Facebook aviety baka anareo miady ino mba ambesanareo zay koa tsisy problème ny délestage anareo koa mavita anareo koa mijaly eo fa noho ny fitiavanay anareo nono anareo tsy mahazo mivolagna zay mivolagna aminareo tsy zay tokony volagninareo olo mampijaly anareo tokony volagninareo fa tsy zay koa tsy mampijaly anareo au contraire zay magnaboaka nouvelle aminareo jiaby affaire-ny cocaïne zay mivolagna aminareo affaire-ny problème amy l'hôpital ny OMI hôpital militaire soi-disant tsy mamadiky firy olo voafitika ao a Diego ao volaniko zegny ary io tsy hôpital Diego fo natoa le colonel iny volagna volaniko zegny misy antony ary fa ela zany volagna zay fôty za ty victime tao amin'ny OMI tao victime tsy za frère anakazy jusque izy naty eko loatra zay mivolagna agny anao niany masaky mivolagna non depuis 2020 za mivolagna depuis 2020 tsotra ianareo baka donc c'est pas moi volaniko aminareo zegny noho ny fitiavako anareo noho ny fitiavako tanindrazana tsy za tsy tia hagnano maramila gasy za koa nagnano maramila gasy za re mandreniko baka tsisy vola azonareo zegny aetako 10 millions andeha hitriky maramila gasy avako amizay karaha mahoatrino maramila gasy karaha mahoatrino io amizay amadiky tanindrazana karaha le général la bombe le sasany général iran'ny président allo démenti ty fa ataova tsy marigny or que raha fa eny fa tsy marigny anao général censé anao andeha angala basy andeha défendre tanindrazana oui président volanko zava reo jiaby mangigny reo jiaby zio zay tsy mahazo place iny masaky mivolagna iny volanko ameko tsignely colonel médecin igny fa ela raha zay nandalo mon colonel niananao masaky mivolagna akamaroana anareo zegny nianareo masaky mivolagna fa mara mandala Madagasikara ao ane
Aia directeur knapsy nangalatra volany knapsy. Loso ny lefa. Fa digna jiaby. Aia volamena nataony premier ministre ny vadikivy. Aia histoire igny, fini. Aia histoire ny Rony, fini, c'est bon, c'est fini ça. Fa adigna raha jiaby zegny. Firy amizay vola aby zegny. Firy vola aby zegny. Zegny tsy mavita mivanga groupe ny Jirama? Tsy mavita zegny? Mavita. Mais c'est pas leur priorité, volaniko aminao. Io tsy priorité ndreo. Hein? Donc, comment voulez-vous que Madagascar avance? Madagascar ne veut pas avancer. Tant que reo olo bio volaniko aminareo zegny, le olo mpitondra bio. Io tsy resaka ke Tananarivo volaniko aminareo zegny, le mpitondra jiaby. Hein? Fotony tsy Tananarivo zaraiky agnatin'ny gouvernement io. Nareo jiaby. Hein? Donc, à vous de bouger, c'est pas moi, za mivolagna fô. Za toujours mivolagna. Fotony za tsy kivy, za ary meganaka tsy lany, illimité izy ty. Ah, za mivolagna fô. Ah, de tia, ça va. De tsy tia, ben c'est pas mon problème, c'est votre problème. Ah, ary vidéo naka volaniko tsy forcéko anareo mitandregny izy. Commentaire anaka tsy forcéko anareo mitandregny commentaire anaka. Ah, ah, za valy tsy maro edy olo mamaly za edy tsy maro masaky boka, tsy maro. Oui, mais tu seras pareil, mon frère, qu'est-ce qu'on fait? Hein? Ah, 26 juin, volaniko aminareo zegny, tsy sera pareil. Miambiny tsy sera pareil fô. Atsika tsisy araiky hetsy. Zegny, des fois koa za mivolagna amina atsika diaspora. Atsika diaspora complice. Atsika diaspora complice. Atsika tokony magnamia force compatriotsika. Ino ampiasatsika le 26 juin mandeha devant l'ambassade, devant le consulat, mireklamy ameza zay état fédéral. Zay fa tsy mila ity président ty. Zay fa tsy mila. Nagnino tsy chassentsika rô? Nagnino tsy chassentsika rô? Donc André Rajoelina mavita fa atsika tsy mavita. Un DJ mavita fa anareo intellectuel mpianatra tsy hainao boka université boka ia, anareo tsy mavita raha zegny. Sa fa tsy agnatin'ny programmenareo zegny. Anareo koa miambiny karaha olo tsy manam-pahaizagna be. Karaha olo tsy nahazo moyen andeha l'école be. Miambiny anareo raha jiaby latsaka. Tininao. Ok, tininao. Non, merci. Voilà. Zay ty tsy nandeha l'école za tsy nandeha l'école fa marahe. Sérieux. Marahe. Tsy nandeha l'école gasy. Marahe. Ah, mianatra. Tout simplement. Voilà. Voilà, désolé izy koa mbola tsy miavance atsika fa tegna zay ndraiky tsy kivy za fa volagna aminareo za tsy kivy. Sérieux. Mais atsika mila mihetsiky tout simplement. Atsika mila mihetsiky. Oui, atsika kadalain'olo aby io. Tegna kadalaindreo. Ok, merci. Bonne soirée à vous tous.